عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sohibul hajat, semeton tiang, Amaq Atun bin Amaq Sarjan, saq beriuk-beriuk pelungguh tiang niki hormati, bapak-bapak, pemuka agama, pemuka masyarakat Dusun Enjak, saq beriuk-beriuk pelungguh tiang niki hormati, hadirin, para tamu undangan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, silaq tiang iring pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selanjut, tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tiang kumpul eleq taoq saq sederhana niki, dalem rangke pelungguh tiang hadiri undangan semeton tiang niki, dalem rangke seaq araqan acara syukuran, sengaq anak siq semeton tiang niki sampun jalani salah sopoq ibadah saq teparan aran ibadah nikah. Pelungguh sami sampun wikanang, nggih, nggih, bahwa leq dalem agame nikah niki adalah salah sopoq ibadah saq temanikan, saq teperintah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jalani, maupun saq temanikan atau saq teperintah isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalani. Dalem Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, leq dalem surat An-Nisa ayat 3, "An-nikah, fankihu ma taba lakum minan nisa." Nah, niki temanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pelungguh tiang saq mame-mame niki teperintah adeq saq merariq, adeq saq benikah, kance sepun juaq umat Nabi Muhammad saq bini-bini atau saq nine-nine, saq pelungguh tiang sukai, saq pelungguh tiang kangen. Maraq nike masih saq bini-bini atau saq nine-nine temanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala benikah kance sepun juaq umat Nabi Muhammad saq mame, saq lalun sukai, saq lalun sayangi, saq lalun kangen. Kurang lebih maraq niki lah makne manik Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Kemudian Nabi pun sallallahu alaihi wasallam suruq perintah pelungguh tiang umat niki adeq saq pade benikah atau merariq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase leq dalem sopoq hadis, "An-nikahu sunnati, faman lam ya'mal bi sunnati falaisa minni." Nikah nike adalah sunah kaku, ie manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq ndeq benikah atau sai-sai saq ndeq merariq, ndeq napaq tame dalem golongan kaku, ie manik atau ie base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari saipun juaq leq antare pelungguh tiang umat Nabi Muhammad saq ndeq bejangkep atau ndeq merariq atau ndeq benikah, ndeq tapaq tame dalem golongan umat Nabi saq merariq. Laguq tame dalem golongan umat Nabi saq ndeq merariq, maraq nike maksud hadis niki. Tetep tejari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun ndeq tetakdiran jodoh isiq Allah Taala eleq dunie niki. Nah, karena nikah niki adalah ibadah, nah, nikilah salah sopoq saq jari dorong ate angen semeton tiang niki. Bun pesilaq pelungguh tiang maraq entan saniki berzikir, syukuran, keberiuk-riuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan anak saq tetakdiran jodoh, anak saq merariq nike adeqn bau bae siq jarian nikah nike jari ibadah. Napi maknen ibadah nike? Tunduk dait patuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunduk dait patuh ojok aturan-aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mawinan nike leq perkumpulan leq malem saq mangkin niki, tengiring beriuk-riuk niatan masih anak di semeton saq merariq nike. Mudah-mudahan leq dalem saq jalani ibadah saq teparan aran ibadah nikah nike, adeqn bau jari kendaraan yaq menuju keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeqn bau ie isiq yaq semakin rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maraq nikilah tujuan pelungguh de tiang niki, buat sampai tepesilaq isiq semeton tiang niki dalem rangke syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq bijen atau anak tetakdiran gaweq salah sopoq ibadah eleq dalem saq beragame Islam niki. Bapak-bapak jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ibadah nike artin adalah tunduk dait patuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunduk serte patuh ojok aturan-aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge ndeq selapuq pegawean-pegawean saq solah nike bernilai ibadah eleq sisin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq saq gaweq pegawean-pegawean saq solah saq bagus, terutame semeton jari pelungguh de tiang saq seluah isiq beragame Islam, nggih, saq ndeq beragame Islam. Lueq saq gaweq pegawean solah, maraq misal amalan tanaq jari langan atau jari rorong, bantu dengan susah, dermawan, nyumbang jok to jok te, laguq ndeq bernilai ibadah. Ndeq bau jari sengun eraq to akhirat, maraq nike, nggih. Nah, laguq entan tesampean siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, sampun tesebut siq Allah Ta'ala leq dalem surat Al-Furqan ayat 23, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin." Ie tepejuluq balesan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie niki. Tekican ketenangan siq Allah Ta'ala leq dunie niki, tekican kemudahan, tekican kelancaran rezeki, ie entan tekican siq Allah Ta'ala leq dunie niki. Laguq lamun leq akhirat, amal-amal saq sampun gaweq niki adalah habaan mansura, maraq kerpuk saq tekelepan isiq angin. Artin amal-amal solah saq sampun gaweq leq dunie niki ndeq bau yaq tulung neraq leq akhirat, maraq nike. Sengaq yaq bertebaran maraq kerpuk saq tekelepan isiq angin. Nah, ie buq tepejuluq balesan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena nike, pelungguh de tiang saq jari umat Islam niki, berembe entan adeq saq selapuq amal-amal solah saq pelungguh de tiang gaweq niki, adeqn bau bernilai ibadah leq sisin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeqn bau jari sangu bekel teraq leq akhirat. Tentu saq yaq jari bedean pelungguh de tiang niki kance semeton jari pelungguh de tiang saq leq luah Islam, agame Islam niki adalah keimanan. Penyeduq kepercayaan pelungguh de tiang saq ndeq naraq keraguan sekediq pun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdasarkan penyeduq saq ndeq naraq keraguan sekediq pun leq ate pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bu segale amal-amal solah saq pelungguh tiang gaweq nike semate-mate lillah, semate-mate karena Allah, nah nike saq bau bernilai ibadah. Niki saq bau jari sangu pelungguh tiang eraq eleq akhirat maraq niki. Nah niki siq penting saq teparan aran niat nike. Nah, ie pun bebase Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Selapuq amal, nggih, ndeq napaq sebagian amal, selapuqan amal, ie bergantung eleq niat maraq nike. Oleh karena nike, dalem perjalanan idup pelungguh tiang saq bilang jelo, adeq naraq bede pelungguh tiang saq jari umat Islam, kance semeton jari pelungguh tiang saq leq luah agame Islam, atau semeton jari pelungguh tiang saq ndeq beragame Islam, silaq teperiri niat leq dalem saq beramal. Conto, misal leq dalem pelungguh tiang saq berbakti, atau berbuat baik leq dengan toaq atau leq inaq amaq. Semeton jari saq leq luah agame Islam, ie sanget, ie santer masih entan berbakti ojok inaq amaq. Ie sanget, ie santer masih entan berbuat baik ojok inaq amaq. Laguq bun berbakti berbuat baik ojok inaq amaq nike karena sengaq saq inaq amaq nike. Nah, laguq pelungguh tiang saq jari umat Islam ndeq napaq sampe nike. Teperiri niat bahwa pelungguh tiang berbakti ojok inaq amaq semate-mate karena pelungguh tiang menjalani perintah Allah. Sengaq Allah Taala saq perintah pelungguh tiang, Allah Taala saq suruq pelungguh tiang berbakti ojok inaq amaq. Nah, ie buq sampe berbakti ojok inaq amaq. Nah, jari araq lah bede kance semeton jari saq leq luah agame Islam niki. Sengaq ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalem Al-Qur'anul Karim surat Al-Isra ayat 23, "Wa bil walidaini ihsan." Ndaq kebae yaq ndeq pade berbuat bagus, berbuat solah, berbuat baik ojok kedue dengan toaq. Malik leq dalem surat Al-Luqman ayat 14, Allah Taala bemanik, "Anisykur li wa liwalidaika." Pade bersyukur ojok Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait pade bersyukur ojok kedue dengan toaq. Nah, jari adeqn saq kebaktian pelungguh tiang ojok dengan toaq niki, adeqn bau jari ibadah saq yaq selametan pelungguh tiang eleq akhirat eraq, silaq teberniat, nggih, teperiri niat bahwa eleq samping pelungguh tiang saq bakti eleq inaq amaq, karena nike adalah inaq amaq, teberniat endah yaq gaweq pesuruqn Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eleq dalem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, eleq dalem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Ridallah fi ridal walidaini." Keredaan Allah, kesenengan Allah, kedemenan Allah Taala nike bergantung eleq kedemen kedue dengan toaq. Angkaq lamun temele taoq diriq, apakah kedemenan atau kesenengan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Cobaq teindeng diriq, apakah kedemenan atau kesenengan isiq inaq amaq? Maraq niki lah maknen hadis niki. Nah, jari leq dalem pelungguh tiang saq berbakti ojok inaq amaq niki, ndaq kebae yaq ndeq pasang niat saq jalani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq niki masih pelungguh sami saq jari kaum bini, nggih, saq nine-nine maraq nike. Eleq dalem saq berbakti ojok semame. Ndaq bae saq berbakti ojok semame, sengaq saq ie semame, bun selese sampe nike. Adeqn teromboq niat nike bahwa pelungguh sami nike berbakti ojok semame, sengaq saq nike adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie bun bau kebaktian ojok semame nike jari ibadah saq bau isiq tolong pelungguh tiang eleq akhirat eraq. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sengaq ie manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim niki nggih, berembe entan pelungguh de tiang niki, pelungguh de sami, para ibu-ibu niki, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," bahwa selekian atau semame pelungguh de sami niki, ie tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari pemimpin bagi pelungguh de sami para senine atau para sebiniq nike. Nah, bekewajiban saq tepimpin, kewajiban pelungguh de tiang saq jari sebiniq atau senine niki adalah berbekti ojok pemimpin te, berbekti ojok semame. Nah, sehingge kebektian pelungguh de sami ojok semame te nike adalah niatan bahwa pelungguh de sami gaweq pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai maraq saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq dalem hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Sekire manusie yaq kanggo sujut ojok pade manusie, pasti senine paling julu yaq suruq sujut ojok semame." Nah, niki base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq karena ndeq kanggo, nggih, nah, ie buq ndeq teperintah senine nike sujut leq semame. Nah, jari inti, selapuq ruan kebektian pelungguh de sami saq jari dengan nine ojok semame de nike, leq samping pelungguh de sami saq berbekti bahwa karena nike adalah semame, teroboq endah niat, nggih, bahwa pelungguh de sami nike laloq tejalani pesuruh Allah sesuai maraq saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingge kebektian pelungguh de sami nike bau jari ibadah, saq yaq jari selametan pelungguh de sami leq akhirat lemaq. Maraq nike masih pelungguh de sami saq laki-laki atau saq mame-mame niki, nggih. Leq dalem saq berbuat baik, berbeng nafkah ojok senine maupun jok anak. Ndeq napaq karena nike senine doang atau ndeq napaq karena nike anak atau bije jari, nggih. Nah, lebih leq nike, leq dalem pelungguh de tiang saq berbuat baik ojok senine anak nike, ndaq kendeq romboq endah niat bahwa pelungguh de tiang berbuat baik ojok senine maupun anak, saq berebih nafkah ojok senine maupun anak nike, pelungguh de tiang nike laloq tegaweq pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Tesuruq tebergaul, tesuruq tepelihara, tesuruq jagaq keluarge dengan care saq solah, saq bagus maraq niki. Nah, jari segale tindakan-tindakan pelungguh de tiang leq dalem saq beragame Islam niki, ndaq bae ndeq araq niat leq dalem ate de niki lillah, semate-mate karena Allah, semate-mate karena yaq tegaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai maraq saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah harepan pelungguh de tiang. Ie buq piaq ngiring leq perkumpulan saq malem saq mangkin niki, teberiuk-riuk nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden saq tekican bae, aden saq tetakdiran bae anak siq semeton niki, Lilis Marliana, aden bau bae siq jarian merariq nike jari ibadah, aden napi pun yaq gaweq, baik nike saq berbekti ojok semame, berbekti ojok mentoaq, aden tao bae pasang niat bahwa semate-mate nike adalah yaq jalani perintah Allah sesuai maraq saq tecontohan isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nikilah entan tiaq berniat mangkin leq dalem saq berzikir niki. Memang perkumpulan pelungguh de tiang leq malem saq mangkin niki merue atau merase asin, nggih. Dengan saq tumben tendait dengan begawe maraq entan saq niki, nggih. Tumben tendait dengan begawe maraq entan saq niki, sehingge leq ate angen perasaan pelungguh de tiang merase langka atau asin. Sengaq kebiasaan entan beter begawe maraq biase. Sengaq adat nike artin berulang-ulang. Napi saq gaweq secare tetep buq jari kebiasaan, dalem bahase pelungguh de tiang ie tekene adat, nggih. Nah, nike pun ie solah masih. kanas mauq silaturahim, mauq besedekah, sengaq mbe toq keluarge, warge, sahabat, beriq pade dateng sengaq ite besilaq. Kemudian pelungguh sami saq jari penggawe mauq besedekah, ie bagus. Care saq niki pun ndeq kurang bagus. Ndeq kurang bagus, sanget isiq bagus masih. Karena ibadah niki kaitan kance Allah Taala. Ie kaitan ibadah niki berkaitan kance Allah Subhanahu wa Taala. Buq merariq nike pun adalah salah sopoq ibadah. Buq tentu pelungguh tiang ie ketunasan ojok Allah Subhanahu wa Taala. Adin saq tetu-tetu tekican siq Allah Subhanahu wa Taala, adin bau isiq jarian merariq nike jari ibadah. Maraq nike sehingge ie bagus doang, nggih. Ie bagus doang tan care saq maraq nike. Bapak-bapak jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, eleq samping niki endah, eleq dalem saq berzikir, istighfar maupun bace selawat sabareh, tengiring beriuk-riuk niatan ojok almarhum, almarhumah. Pertame, teberiuk-riuk niatan ojok diriq juluq saq masih idup niki, nggih. Selanjut, teberiuk-riuk niatan ojok selapuq keluarge pelungguh tiang saq sampun meninggal dunie. Nah, selanjutne endah teberiuk-riuk niatan ojok selapuq keluarge pelungguh tiang saq masih idup. Wabil khusus, tiang yaq tunas keredaan keikhlasan pelungguh sami, teberiuk-riuk tunasan keluarge almarhum papuq tiang, papuq sepang, saq ojok atas saq sampun-sampun meninggal dunie nike, kemudian saq ojok bawaq saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Maraq nike masih keluarga besar isiq Waran nike, Ustaz Haji Akhyar Muksin. Yaq tunas keredaan keikhlasan pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk tunasan keluarge beliau nike saq ojok atas maupun saq ojok bawaq, saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Maraq nike masih keluarge besar langan papuq tuan tiang saq leq Perendekan, papuq tuan Haji Multazam, nggih. Tengiring beriuk-riuk tunasan masih keluarge besar beliau, saq ojok atas saq sampun meninggal dunie, saq ojok bawaq saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Maraq nike masih keluarga besar tiang saq leq Dasan Sebeleq, keluarga besar almarhum papuq tiang papuq Semar. Saq ojok atas saq sampun meninggal dunie selapuq nike, dait saq ojok bawaq saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Nah, saq sampun meninggal dunie tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, adin saq teampuni bae siq Allah Subhanahu wa Taala selapuq dose salaq, dait adin saq tekican bae siq Allah Taala rahmat dait nikmat eleq dalem kubur. Sengaq selapuq semeton jari warge papuq baloq mbiq keletok toker goneng pelungguh tiang saq sampun meninggal dunie nike, ie pade kumpul eleq alam barzah. Ie taoq nentih jelo kiamat atao eleq alam kubur. Tesebut siq Allah Taala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Surat Al-Mu'min ayat 100. Eleq julun roh-roh pedare-pedare nike araq dinding. Maraq nike, nah, ie taoq nentih jelo kiamat sampe yaq tebangkitang siq Allah Taala langan kubur. Artin selapuq ruen roh atao nyawe almarhum, almarhumah, keluarge pelungguh tiang nike, ie pade ngumpul eleq sopoq taoq saq teparan aran alam barzah, saq biase pelungguh tiang sebut alam kubur. Lamun andang julu sengitaq akhirat, andang mudi sengitaq dunie, laguq ndeq tao ojok akhirat, dait ndeq tao tulak ojok dunie. Nah, derike lah taoq karantina, taoq nentih jelo kiamat saq dateng. Kemudian kewajiban pelungguh tiang saq masih idup niki, berembe entan yaq romboq sangu keluarge warge pelungguh tiang saq leq alam kubur nike, siq maraq entan saq niki. Nah, jari perkumpulan pelungguh tiang maraq entan saq niki dalem rangke yaq romboq bekel sangu keluarge pelungguh tiang saq araq eleq alam barzah atao saq araq eleq alam kubur maraq nike. Ie care romboq sangu. Sengaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, salah sopoq amal saq bau sampe ojok dengan mate nike adalah wa waladun shalihun yad'u lahu, anak jari saq soleh, saq selalu berdoe ojok keluarge-keluarge saq sampun meninggal dunie maraq nike. Nah, Bu, alhamdulillah. Mudah-mudahan pelungguh tiang niki tecatet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjaken saq soleh, karena pelungguh tiang araqan kegiatan atau acara-acara maraq entan saq niki, nggih. Nah, kemudian untuk keluarge pelungguh tiang saq masih hidup, maraq entan pelungguh tiang niki, eleq dalem saq berzikir bareh, tengiring beriuk-riuk tunas nujung Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tekican kemantepan akidah. Saq aran akidah niki penyeduq saq tetu-tetu kuat ojok Deside Allah Ta'ala. Ndeq naraq keyakinan, ndeq naraq keraguan sekediq pun. Artin keyakinan pelungguh tiang ojok Allah Ta'ala niki 100%. Nah, lamun keyakinan niki kurang lengan 100, atas niki 50%, zon nuni teparan niki. Sangkaan zon. Nah, laguq lamun keyakinan pelungguh tiang niki 50%, syak nuni teparan. Lamun keyakinan pelungguh tiang niki bawaq 50%, waham nuni teparan. Bu saq tepete siq Allah Ta'ala niki adalah yakin. Saq aran yakin niki bulet 100%. Ndeq naraq keraguan sekediq pun eleq ate pelungguh tiang niki terhadap rukun iman saq enem nike. Nah, ie tengiring beriuk-riuk tunas ojok Allah Ta'ala, adeq tekican keyakinan 100%, kemudian tetunas ojok Allah Ta'ala, adeq saq tekican istiqomah eleq dalem saq beribadah, eleq dalem saq gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem saq jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq paling penting tenunas endah ojok Allah Ta'ala, adeq saq pade mate dalem keadaan husnul khotimah, adeq saq pade solah kematian. Sehingga ie jari penentu niki saq semendaq waktu saq sugul nyawe lengan dalem awak niki. Berembe ie pendet eleq dalem kubur sampai seterusne, ie jari penentu. Lamun kematian niki husnul khotimah atau kematian niki solah, berarti pendet ie terus solah. Laguq lamun kematian niki su'ul khotimah, ie lengi kematian, berarti pendet niki ie terus lengi. Nah, bu tengiring beriuk-riuk tunas mangkin, eleq dalem saq berzikir niki, adeq saq tekican bae siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kematian saq solah maraq niki. Nah, ie entan tiang ngiring beriuk-riuk niatan eleq malem saq mangkin niki. Nah, jari kesimpulan bahwa tujuan semeton tiang Amaq Atun bin Amaq Sarja niki, saq pesilaq pelungguh tiang niki saq pertame, ie tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Ta'ala maraq entan bijen saq merariq nike, adeq saq tekican bau isiq jarian merariq nike jari ibadah, isiq perapet diriq nujung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, tengiring beriuk-riuk tunasan diriq kance selapuq keluarge-keluarge saq sampun meninggal dunie, adeq saq tekican bae rahmat nikmat eleq dalem kubur. Saq ketelu, teberiuk-riuk tunasan diriq ke selapuq keluarge-keluarge saq masih hidup, adeq saq beriuk-riuk tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kemantepan dalem akidah, keistiqomahan dalem ibadah, dait mate dalem husnul khotimah. Sekedar niki, kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.